warahmatullahi wabarakatuh. Rahmatullahi Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wa sayyidati bil hamdulillah. Khususnya sultan awliya syaikhul rajul wa syaikhul dan kemati wa syekh Hafiz Nasati wa syekh Hafiz sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى حضرة وصل في هذا المؤسسة المادة الوزارية خصوصا بخير حمزة بخير سويلان حمزة بخير أحمد حمزة بخير من الكريم بهنيا من أشعر وأوصل مقبول من صلاتهم. ثم إلى حضرة وصل في هذا المشروع كتاب في الحكاية الشيخ سيدنا موسى بن شوفي بن سعد مالك وأوصل مقبول من صلاتهم. أن الله يتغفر برحمته والمغفرة ويؤيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه في الدارين. ولا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم. Apa mau? Tunggu. Baiklah. Al-hikayatu tasi'ah tasi'ata asrata fi mas'alati rodok. Itu ya masalah rodok. Mati loh. Minta baterainya. Halo. Al-hikayatu tasi'ah asrata fi mas'alati rodok. Rodok itu apa? Sama nek ngaji nang fikih kok bab rodok ta durung? Rodok itu apa? Sepersusun, masalah anak yang disusui oleh orang lain. Al-hikayatu tasi'ah. Al-hikayatu tasi'ah ta asrota utawi cerita kang nomor 19 fi mas'alati rodoi ing dalem nerangaken masalahe masalahe susun rodok. Cek dulu. Hukiyah dan ceritakan anil Imam Syekh Abi Muhammad Juwaini saking Imam Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini
annahu ing setuhune Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini annahu ing setuhune Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini dakhala mlebu sapa Syekh Muhammad dakhala mlebu sapa Syekh Muhammad Al-Juwaini. Syekh Muhammad Al-Juwaini itu kalau nggak salah beliau termasuk ulama yang ahli dalam bidang usul fikih kalau nggak salah. Dakhala mlebu sapa Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini baitahu ing daleme Syekh Muhammad Al-Juwaini baitahu ing daleme Syekh Muhammad Al-Juwaini fawajada mongko nemu sapa Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini fawajada mongko nemu sapa Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini ibnahu ing anak lanange Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini ibnahu ing anak lanange Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini rupane Imam Al-Haramain rupane Imam Al-Haramain yartadiu. Imam Haramain itu kalau sampean kenal kalau kita tahu ada sosok ulama yang bernama Imam Al-Ghazali yang dimana beliau mendapat gelar Hujjatul Islam, seorang yang tidak terkalahkan dalam hujahnya di dalam permasalahan agama Islam. Beliau sangat populer dengan argumentasinya entah dalam segi tasawuf, filsafat dan seterusnya. Imam Ghazali itu muridnya Imam Haramain. Jadi Imam Haramain itu yang di sini yang dikisahkan ini memang Imam Haramain itu adalah gurunya Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali duwe guru jenenge Imam Haramain iki. Yartadiu sampeyan duwe ana sosok Imam Ghazali berarti Imam Haramain ya rada ampuh rek guru murid guru Imam Ghazali. Yartadiu hale nyusu sapa Imam Haramain. Yartadiu hale nyusu sapa Imam Haramain tatya ghairi ummihi ing apa ing putinge liyane ibuke Imam Haramain. Wis nyusu nang gone putinge sakliyane ibuke Imam Haramain. Tatya ghaira ummihi ing putinge liyane ibuke Imam Haramain. Fakta fahu mongko ngalap sapa Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini. Fakta fahu mongko ngalap sapa Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini minha saking Imam Haramain. Minha iku minha saking Imam Haramain. Tuh. Oh, iki kok Imam Haramain. Waqta dofahu minha berarti balike nang gone murdi'ah rodok itu kan proses menyusui itu namanya rodok. Tapi kalau orang yang menyusui berarti orang yang menyusui berarti disebut murdi'un. Murdi itu orang yang menyusuinya. Murdi itu orang yang menyusui. Kalau rodok itu proses menyusuinya itu namanya rodok. Jadi minha saking murdi atau orang yang menyusui Imam Haramain. Jadi dikisahkan suatu ketika Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini ini sedang keluar rumah, bepergian, entah kalau nggak salah itu kisahnya kisah lengkapnya itu kalau nggak salah Imam Abi Muhammad Al-Juwaini itu seorang pekerja yang bekerja di bidang percetakan kitab kalau nggak salah loh. Percetakan kitab zaman dahulu itu jangan samakan dengan percetakan hari-hari ini. Percetakan zaman biyen itu semua mau harus tulis tangan manual, orang kayak komputer orang komputer. Kalau nggak salah itu orang tuanya Imam Haramain itu seorang
yang bekerja di percetakan kitab, tempat percetakan kitab atau menggadaikan kitab dengan cara tulis tangan iku mau. Nah, suatu ketika setelah keluar dari rumah untuk bekerja dan seterusnya, Imam Syafi'i Juwaini ini masuk rumah mengetahui di dalam rumah ini ono anake yang bernama Imam Haromen itu sedang disusui oleh perempuan lain yang dimana itu bukan istrinya atau bukan ibu EDW, bukan ibu Imam Haromen. Dalam artian istrinya Syafi'i Al-Juwaini. Kalau sampean lihat kisah lengkapnya di situ itu enak ini kan prosesnya langsung disingkat. Ya tadi akhir ummihi langsung mengetahui kalau ada perempuan lain yang menyusui Imam Haromen. Tapi kalau saya melihat kisah lengkapnya itu karena di situ yang menyusui itu adalah tetangganya Imam Haromen, yang dimana waktu itu istrinya Syafi'i Al-Juwaini itu sedang mengalami sakit yang dimana itu saya lupa sakit yang dimana terus beliau itu merasa takut kalau putranya ini nanti ketika disusui biasanya wong ibu-ibu itu ketika beliau sakit itu kalau dipaksakan untuk menyusui anaknya biasanya itu wedi kok anaknya ketularan sakit, sehingga beliau itu nggak berani menyusui anaknya karena takut ketularan sakit atau alasan karena nggak keluar air susunya atau bagaimana saya lupa. Kalau nggak salah itu sakit, pokoknya. Kemudian terus beliau terpaksa karena anaknya nangis, terus beliau memanggil tetangganya yang dimana terus diminta tolong untuk menyusui Imam Haromen tadi itu yang nangis itu mau. Dan suatu ketika suaminya itu tadi Imam Abi Muhammad Al-Juwaini ini datang ke rumah. Ketika mengetahui kalau di rumah anaknya sedang disusui oleh wanita lain yang dimana itu bukan istrinya sendiri, langsung beliau mengambil anaknya, fakta fadahu minha, langsung mengambil anaknya atau mengambil Imam Haromen dari tangan seorang perempuan lain tadi. Tsumma nakasa nuli keri-keri malik dijungkir. Tsumma nakasa mengko nuli keri-keri malik sapa Syafi'i Al-Juwaini atau nuli keri-keri dan malik mesti jungkir. Sumana kasan nuli keri-keri malik sapa Syafi'i Muhammad Al-Juwaini ra'sahu ing sirahe Imam Haromen wa masahalan ngusap sapa Syafi'i Muhammad Al-Juwaini Syafi'i Al-Juwaini batnahu ing wetenge Imam Haromen wa adkhalan manjing sapa Syafi'i Al-Juwaini usbu'ahu ing drijine Syafi'i Muhammad Al-Juwaini Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini fihi ya ono fi ne maneh fi ne dua kali fihi ku kalau nanggone jurumiyah iku lebune apa tanda-tandanya apa tanda-tanda dari tanda-tandanya apa dari huruf jar huruf jar jurumiyah fi itu termasuk fihi beliau fi itu tanda-tandanya jar. Kalau fihi kalimat apa? Fihi itu termasuk kalau di dalam jurumiyah itu masuknya ke dalam asmaul khamsah. Asmaul khamsah itu apa sih? Apa ya? Abuka, akhuka, hamuka, fuka, dumalin. Itu kalau di dalam jurumiyah. Nek nang jurumiyah ku asmaul khamsah. Nek nang gone alfiyah iku mana belajar alfiyah iku ono asmaul sittah. Nek nang gone
jurumnya kun asmaul khamsah. Kalau di dalam alfiyah iku ono asmaul sittah, ono tambahane maneh. Lah nang nggone jurumiyah fihi itu termasuk tanda-tandane asmaul khamsah. Kalau akhuka, hamuka, fuka. Nah, fuka itu kalau di dalam i'rab rafa itu tadi fuka. Fuka itu kan i'rab rafa saja. Kalau dalam i'rab nasab tadi apa? Tadi faka, i'rab rafa. Kalau di i'rab kalau di i'rab rafa itu fuka, kalau di i'rab nasab jadi faka. Kalau dijerkan jadi masuk fika, jadi fika. Ya, jadi fika. Kalau dhamir ghaib jadi fihi, jadi fuhu, fahu, fihi. Jadi fihi itu masuk asmaul khamsah. Tapi dhamirnya dhamir ghaib. Fi ono fihi. Jadi ono jar masuk nang gone asmaul khamsah. Fihi. Nah, fihi ing dalam apa balike nang gone fihi ing dalam tutuke Imam Haromen. Tutuk itu mulutnya Imam Haromen. Fihi ing dalam tutuke Imam Haromen atau ing dalam mulutnya Imam Haromen. Fihi ing dalam tutuke Imam Haromen. Ini baterainya entek no. Stok kono no. Stok entek ya. Entek kabin. Halo. Fihi ing dalam tutuke Imam Haromen. Jadi ketika beliau Imam Abi Muhammad Al-Juwaini ini mengetahui anaknya sedang disusui oleh wanita lain, beliau akhirnya panik. Anaknya langsung diambil dari wanita tersebut, langsung anaknya dijungkir, sikile diwalik, sikile gorek-gorekno, diwalik untuk beliau sikile anak iki diwalik di gomenisor, dirok. Mari dirok pawitok wetenge. Mari pawitok wetenge tangane Syekh Abi Al-Juwaini ini dimasukkan ke dalam mulutnya anaknya dengan harapan itu susunya kabeh mau ditokno. Beliau enggak ikhlas kalau ada susu dari perempuan lain itu masuk ke dalam tubuh anaknya tadi itu, sampai dipawitok wetenge sampai dirowo ke cangkeme mau berharap ditokno kabeh air yang sempat masuk dari air susu yang masuk ke dalam mulut anaknya tadi itu. Walam yazalan ora gingsir. Walam yazalan ora gingsir yafalu hale agawe sapa Abi Muhammad Al-Juwaini. Walam yazalan ora agawe lang gingsir yafalu hale agawe sapa Syekh Muhammad Al-Juwaini. Dalika ing mengkono nakasa. Dalika ing mengkono nakasa. Hatta kharaja sehingga metu. Apa dalikal labanu ing mengkono susu. Apa dalikal labanu ing mengkono susu. Qailan kali ngucap sapa Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini. Dalika labanu ing mengkono susu. Qailan kali ngucap sapa Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini. Yazhulu gampang. Alaya ing atase ingsun mautuhu matine anak ingsun. Wala tafsudulan ora rusak. Apa tibau tabiat watak karaktere. Apa tibau watake Imam Haromen atau tibau watake putrane Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini. Imam Haromen ini maksudnya. Apa tibau watake Imam Haromen bisur bil labani ghairi ummi.
bisyurbil labani ghairi ummihi kelawan sebab ngombe susune sakliyane ibuke Imam Haromen. Bisyurbil labani ghairi ummihi kelawan sebab ngombe susune sakliyane ibuke Imam Haromen. Kelawan sebab ngombe susu sakliyane ibuke Imam Haromen. Nah, jadi Syekh Muhammad Syekh Abi Al-Juwaini tadi itu ketika melihat anaknya seperti itu susu oleh wanita lain itu beliau panik dan akhirnya dijungkir supaya wetenge dirogo mulutnya untuk dikeluarkan air susunya. Kemudian beliau tidak berhenti-henti. Walam yazal yaf'alu dzalika hatta kharaja dzalika labban. Beliau tidak berhenti untuk selalu berusaha mengeluarkan air susu tersebut dari mulutnya putranya. Sambil beliau berkata qailan, yazhulu alayya mautahu wala tafsudu tibauhu bisyurbil labani ghairi ummihi. Beliau berkata, lebih mudah bagiku, yazhulu alayya mautahu, lebih mudah bagiku menanggung derita kematiannya anakku. Aku luwe gampang. Aku andaikan anakku mati ku yo wis paling iku lebih aku sukai atau lebih gak popo lah semua penayu gak popo lah anakku matu anakku meninggal dunia. Ya dulu alaya mau tahu aku lebih menerima lebih ikhlas dari anakku iki andai kata mati ku ya wis lah aku sakit hati jelas loro hati lah ngomong anakku mati, tapi itu lebih mudah bagiku untuk mengikhlaskan ketika anakku meninggal dunia. Ya dulu alaya mau tahu wala tafsudu tibauhu bisur bilabani ghairi ummihi, daripada akhlaknya anakku ini rusak karena wala tafsudu tibau, daripada anakku besar dengan akhlak yang rusak karena sempat minum air susu dari orang yang belum jelas sumbernya kan, jelas nyusu nang wedok liya kan, iki otomatis kan nanti air susu orang perempuan tersebut itu masuk nang ngone tubuh anaknya. Nah tubuh anaknya otomatis nanti mewujudkan jadi wujud seperti halnya daging, jadi daging lah, menjadi vitamin atau jadi mlebu susu nang ngene awak yang itu mlebu nang daging ya. Daging itu terbentuk dari air susu ta. Nang tulang lah mlebu nang ngene awak arek iku mau. Sehingga nanti karakternya anaknya kan takutnya rusak karena ditakutkan kan kalau perempuan tersebut aja wong apik ya kan, wong apik ora masalah lah, kalau orang baik itu kan masalah. Otomatis kan anak ini nanti membentuk karakter yang baik dari orang yang menyusui tadi sumbernya nang kuno. Lek wong wedok itu dadi orang perempuan yang gak jelas, dengan orang perempuan yang jahat atau perempuan sing elek dan seterusnya. Ya iku anake lah yo akhirnya terbentuk tubuhnya dari perempuan yang gak jelas tadi itu. Makanya beliau sampai marah-marah saya Abi Al-Juwaini karena ya wis lah mending aku luwe ikhlas lek anakku mati, aku menerima menerima kabar kalau anakku meninggal dunia gara-gara tak walik-walik iki mau, daripada anakku tumbuh dewasa dengan tumbuh dewasa dengan sebab air susu yang diminum dari perempuan yang enggak saya tahu sumbernya dari mana. Mergo gak ngerti wong wedok iki panganane halal ta haram. Lek bojone kan jelas rek. Kalau aku kan anakku menyusu dari ibunya sendiri, jelas ibuke mangane halal harame saya tahu karena yang mencari uang itu saya kan gitu. Sing golek duit ku aku jelas. Aku iki golek duit sing halal tak gawe nyukupi keluargaku. Sehingga istriku mangan duit sing halal. Sehingga ketika istriku mangan duit halal, ketika beliau nyusui anakku, otomatis anakku tumbuh dari sesuatu hal yang halal, dari sesuatu hal yang baik kabeh. Lek teko perempuan lain orang ngerti tibae nyusu nang gone sapa gak ero lek gak jelasan yo takut. Ono bayi terus nyusu nang ngene wong ngawur. Tiba sing disusoni sing nyusu mau sapa? Pemandu karaoke. Anake tumbuh akhirnya jadi penyanyi akhirnya gara-gara menyusu dari orang yang enggak jelas. Makanya kudu jelas ya. Makanya Imam Abi Muhammad Al-Juwaini kata-kata itu sangat medeni banget. Ya zulu alaya mau tahu wala tafsudu tibauhu bisyurbil labani ghairi ummi. Lebih mudah bagiku menerima kenyataan bahwasanya anakku meninggal dunia
daripada aku menerima kenyataan anakku nanti tumbuh dewasa terbentuk karakternya dari susu seorang yang nggak jelas sumbernya. Gak apa-apa lah anakku mati. Ya aku ya ora berharap kepingin dua anakku mati dari iki mau. Tapi lek andai kata anakku tumbuh dewasa dengan karakter yang nggak jelas, itu lebih menyakitkan ya. Wis padha karo saiki lho. Saiki banyak sekali kan akhir-akhir ini zaman-zaman akhir ini ku ono gadget iku ya. Iku gak jelas-jelas. Terus dia tumbuh wong tua sekarang itu kan rata-rata kan tangger gawe terus enggak dia didik dengan baik. Karena sebenarnya anak itu kan sebuah titipan saja. Anak itu titipan. Kalau kita hanya sekedar terus dua anak tapi dia tidak terbentuk dengan karakter yang baik, itu juga yang menakutkan banget. Itu padha karo gandoli amalmu dhewe. Karena anak itu nantinya juga akan bahan pertimbangan kamu sebagai orang tua, itu orang tua yang berhasil atau tidak, pertanggungjawabanmu di akhirat nanti. Anakmu kok ndablek kok jarno wae, iku nis pertanggungjawaban orang tua. Sehingga makanya orang tua yang baik itu pastinya nggak menginginkan anaknya itu terus jadi wong elek, itu nggak kepingin kabeh. Mesti orang tua itu berharap anaknya menjadi orang yang baik, karena anaklah yang bisa menjadikan sebab orang tua itu menjadi mulia entah di dunia ataupun di akhirat nanti. Makanya orang tua kabeh kepingin didik anak yang baik. Seperti halnya Syekh Abi Muhammad Al-Juwaini, ketika beliau melihat anaknya disusui karo beliau itu kayak ikhlas banget. Makanya sampai diwalik, sampai dirogo mulutnya Imam Haromen dengan harapan susu yang keluar, susu yang masuk dari perempuan itu bisa keluar kabeh, sampai diwalik-walik. Summa lama kabaro mongko nuli ing dalem semangsane gedhe. Summa lama kabaro mongko nuli ing dalem semangsane gedhe sapa al imamu Imam Haromen. Sapa al-imamu Imam Haromen kana mongko ana sapa Imam Haromen. Kana mongko ana sapa Imam Haromen idza khosalat ing dalem nalikane hasil. Idza khosalat ing dalem nalikane hasil sapa Imam Haromen. Lahu kedue Imam Haromen. Lahu kedue Imam Haromen opo kabuatun. Opo kabuatun abot ayati kolon tegese abot. Ayati kolon tegese abot fil lisane ing dalam lisane Imam Haromen. Fil lisane ing dalam lisane Imam Haromen fil munadzirati ing dalam perdebatan. Fil munadzarati ing dalam perdebatan munadzara ketika adu argumen. Yaqulu mongko ngucap sapa Imam Haromen. Yaqulu mongko ngucap sapa Imam Haromen hadhi utawi iki kabuatun. Hari utawi iki kabuatun atau utawi iki abot mim baqayatika. Mim baqayatika aten. Mim baqayatika aten. Mergo mim baqayatil aten. Mergo saking piro-piro bagi turah sisa bakoya ngene mergo saking piro-piro turahane mengkunu susonan. Mim bakoya tikarot atin mergo saking piro-piro turahane sisai, turahane sisa, turahane mengkunu susonan. Turahane mengkunu susonan. Suatu ketika Imam Haromen ini beranjak dewasa, Imam Haromen ini tumbuh menjadi orang yang hebat. Bahkan kita tahu tadi Imam Ghazali itu berguru nang Imam Haromen. Imam Haromen tumbuh menjadi orang yang hebat. Ketika beliau tumbuh menjadi orang yang hebat, beliau biasa adu argumen, berdebat dengan siapapun tak terkalahkan. Ketika beliau sedang beradu argumen dan beliau mampu dikalahkan oleh musuhnya, oleh lawan perdebatannya, beliau selalu berkata, idza khasalat lahu kabwatu ayuti qaulul filisani fi munadzaratin. Beliau selalu ketika berdebat, ketika beliau beradu argumen dan beliau terkalahkan karena mulutnya nggak mampu berbicara, beliau selalu berkata, hadhihi min baqayatika ridatan. Aku
kalah debat, aku kalah adu argumen iki gara-gara lambeku iki abot untuk tak gawe ngomong. Rada angel tak gawe ngomong. Aku mesti ngomong ku rada angel mergo gara-gara baqayatika tilkar aten. Mergo iki hasil dari susu sisa-sisa susu yang dulu sempat aku pernah minum. Kan sempat ditokno karo bapakne biyen, ditokno, wis dirok ditokno. Ngono ae jek ana sisa-sisae sing sempat mlebu nang awake. Mergo ya ora mungkin tumbe kabeh terus diwalik metu kabeh kan ya ora mungkin. Ya mungkin sono sing wis berubah menjadi daging atau berubah menjadi tulang atau sudah meresap di tubuhnya beliau, sehingga susu yang dikeluarkan oleh bapaknya dengan cara anaknya dijungkir tadi itu kan yo masih ada sisa sedikit yang sempat masuk ke dalam tubuhnya, sehingga itulah yang menyebabkan dari Imam Haramainnya menyebabkan aku ketika beberapa kali dalam beradu argumen itu sempat kalah, sempat kalah atau sempat nggak mampu berkata-kata ketika mulutku ini untuk kepingin ngucap itu kangelan dari ini. Mau ayat dikola filisanin. Aku tuh ngomong ku rada abot gara-gara yo hasil sisa susu yang pernah saya minum dari perempuan itu. Nah, Imam Haramain itu sampai seperti itu. Dan ketika debat kalah mesti beliau ngomong, yo siki lho penyebabnya gara-gara aku bentau kesusuan karo wong wedok ngawur. Akibatnya ya akhirnya niki aku ora jelas. Wong Imam Haramain sempat disusoni mek dilutok ae koyo ngono Makanya kita itu suatu hari nanti ya sama lek kepengin duwe anak sing hebat, itu sampean harus memastikan anak sampean itu benar-benar tumbuh dalam tumbuh dalam lingkungan atau dalam suasana yang baik. Entah itu dari ibunya itu yang harus rajin tirakat, ibune kudune bener-bener makan dari hasil yang halal. Dan kamu yang mencari uang ya harus memastikan kalau kamu itu mencari uang yang halal dan untuk anakmu. Gaya apa duwe anak pakai nglindruk tapi rawat-rawat malah nyusahan donya bendina kowe oleh panggilan toko sekolahan BK terus anakmu nomor 1 ruwet. Oh, anakmu sing nomor 5 ruwet. Sing nomor desa lapor, anakmu nomor 4 lho ruwet nang desa. Sing polisi kalau pelapor moro, anakmu nomor 3 kecekel polisi. Wah, gak ngeluh ndas semua dadi wong tua terus duwe anak rusak kabeh kowe. Andaikan ana anak rusak, duwe anak 5 terus rusak siji ngono jek mending-mending lah. Untuk ana anak 4 rusak loro tapi jek lumayan-lumayan terus duwe anak rusak kabeh gara-gara tumbuh dewasa dari hasil yang enggak jelas. Iku kok jelas sing sedih sampean dhewe. Makanya Imam Abi Muhammad Al-Juwaini tadi kan beliau memilih aku luwe ikhlas anakku iki mati daripada aku melihat anakku dewasa tumbuh dengan karakter yang enggak jelas. Mergo jelas susah, wong tua itu jelas susah ketika ndelok anak sing rawat itu susah. Makanya orang tua biasa sampai merelakan ya wis lah aku mangan kangelan, ya wis lah aku gak duwe apa-apa, sing penting aku kepingin anakku menjadi orang baik. Makanya kadang-kadang orang tua sampai memaksakan anaknya itu dipondokno dengan biaya yang begitu mahal, sak apa lah tak tanggungi, sing penting anakku tumbuh yang menjadi orang yang hebat. Tapi ketika kepingin duwe anak hebat, itu gak iso dah kalau terus kita nek gede tak pondokno, itu gak iso yang ngono. Tapi harus dimulai dari sejak di kandungan. Ketika di kandungan itu benar-benar ibu ini berjuang dalam tirakat dalam doa-doanya untuk berharap menjadi anak yang ketika anaknya lahir menjadi anak yang hebat. Ketika lahir yo anak iki dihidupi dengan cara yang hebat dan seterusnya, itu dimulai dari kandungan. Ora iso terus kas senang kandungan makne rawat senengane karaokean terus mari ngono ketika lahir terus anaknya lahir itu tumbuh dengan cara dikasih makan dari hasil yang nggak jelas kan. Terus ketika dewasa terus aku berharap anakku menjadi orang yang baik, tak pondokno lah. Mek ngono tok itu ya iso dadi wong apik tapi masih kemungkinan kecil. Karena kalau kepingin menjadi mengharapkan sesuatu yang hebat itu dimulai dari kita menanam, mulai niat untuk menanam. Padha karo sampean kate nandur wit tuh. Sama nandur wit itu sejak mulai menanam itu sudah diharapkan pohon ini mau kamu arahkan seperti apa, kamu berharap pohon ini seperti apa. Oh, aku pengen pohon itu tumbuh yang buah yang lebat. Saya itu pernah ngaji nang Gusmus itu pernah cerita ngene. Sampean nandur wit, cobaan suatu hari nanti dari Gusmus itu. Nandur wit loro, satu kamu tanam biasa, satu yang kamu tanam dengan cinta kasih. Itu ketika dewasa itu pasti akan memiliki buah yang berbeda, hasilnya berbeda. Podo-podo nandur alpukat atau nandur kelengkeng.
Satunya kamu tandur dengan perasaan cinta kasih, sama nandur dengan keadaan dengan perasaan yang sangat bahagia. Terus setiap harinya kamu sirami yang satunya disirami podo-podo sirami ini. Tapi yang satu ini kamu sirami dengan kamu ajak bicara, tumbuh dengan podo karo sampeyan kandungan ono wong ibu hamil. Ketika hamil situke dijarno wae. Satunya ketika ada perempuan hamil itu ibuke dalam perutnya baca terus bapakne delok maca Quran atau ibu maca Quran atau dijak ngomong, nak nang lahir nak aku harapan nanti ketika lahir kamu menjadi orang yang hebat. Saya menantikan kamu menjadi orang yang hebat. Terus nang lahir dunia sedang menunggumu dunia ini sedang menunggumu. Dunia ini sedang tidak baik-baik saja. Kamu kelak akan menjadi superhero di dunia ini ngono atau kelak kamu akan menjadi Spiderman di dunia ini untuk menyelamatkan kejahatan yang ngono. Kita mendoakan anak itu dengan cara yang baik. Masih di dalam kandungan. Kowe nandur wit, situ mau sirami dengan kamu ajak bicara, dengan disirami kalau tidak ngomong terus, dengan harapan pohon ini akan suatu hari nanti bisa menghasilkan buah yang hebat. Disirami kalau tidak ngomong, buah kelengkeng tak sirami iki ndang gede aku wis salah kepengin mangan kelengkeng dari hasilmu. Aku berharap kamu ketika tumbuh dewasa berbuah kelengkeng yang manis-manis. Mau jak ngomong padahal bibitnya sama, situ mau sirami biasa, situ mau sirami karo jak ngomong. Itu ketika tumbuh dewasa dari Gusmus. Itu sampean lihatlah. Kalau nggak salah waktu itu Gusmus itu bercerita waktu saya ngaji wis mondok pos Wanang kono kan. Itu beliau bercerita itu beliau sempat pernah menanam 2 pohon kelapa. Yang satunya kelapanya itu di depan rumah, satunya kelapanya itu di samping rumah tadi, samping masjid saya lupa. Pokoknya nandur wit klopo. Lah satu klopo ning malu, setiap hari diajak ngomong ngasih nang ngarep omah. Situ iki kan agak jauh dari dalam beliau sehingga ya disirami tok. Kebutuhane mek disirami tok bener-bener disirami nih. Tapi situ iki lho, nang ngarep dalam itu diajak ngomong setiap hari. Ayo ndang gede aku selak kepengin mangan, selak kepengin ngombe es degan iki aku. Jak ngomong terus. Ketika dewasa, ketika tumbuh besar dari Gusmus. Sing pohon diajak ngomong iki lho. Itu berbuah agak begitu lebat. Dan hasil dari buah tersebut itu rasanya manis banget. Sing sitoke gak manis belas, mergo kurang perhatiannya tadi kurang. Yo tumbuh dan berbuah tapi gak patek lebat. Dan buahnya itu hasilnya itu yo rasanya biasa-biasa wae dari Gusmus. Makanya ketokane sekilas kok sewimpel kok cah gendeng dhewe ngejak-ngejak ngomong wit itu cah gendeng. Tapi itu memang dampaknya itu sangat luar biasa. Mergo pohon itu yang memiliki perasaan aja. Wit itu duwe perasaan meskipun orang seperti manusia yang sempurna memiliki perasaan, bisa mewujudkan ekspresinya dan seterusnya. Wit itu mau jak ngomong ya orang oga ekspresine, ya wis meneng ae wit. Andai kan wit kok jak ngomong terus jawab jak malah sedih gue ya. Ya bisa ngomong tapi beliau bisa menerima, bisa memiliki perasaan tapi nggak mampu mengekspresikan. Jadi saya meneng tok tapi saya ngrasakno. Aku bener diperhatekno karo juraganku rek terus bisa merasakan. Begitu pula anak ketika di dalam kandungan ibune iku wis perhatian dilus-lus bapakne bendinane utenge ibuke terus dijak ngomong buat anak Quran dan seterusnya. Ketika lahir terus dia dicukupi dengan kebutuhan yang halal. Suatu hari nanti ketika kita berharap jadi anak yang hebat itu jelas bisa dan sangat kemungkinan besar bisa. Kenapa? Karena sejak kecil kita dididik dengan cara yang luar biasa. Tapi nek anak nang jero kandungan jarno ae wis gak tau dipratekno terus bendino dirungokno lagu DJ ae. Anak itu tumbuh dewasa dengan karakter otak yang kopior akhirnya mergo ya dirungokno lagu gak jelas terus ya. Makanya kalau kita berharap menjadi kepingin di anak yang hebat terus kamu harus membimbingnya sejak dalam kandungan. Nek iso itu malah sadurunge proses pembuahan itu harus ditirakati ya, harus ditirakat. Nek iso ya ketika lahir dalam kandungan itu kudu dibina dengan cara yang baik. Iku ben tumbuh dewasa menjadi orang yang hebat. Daripada duwe akeh gak hebat, itu lebih baik siji loro tapi berkualitas. Al-hikayah itu Al-hikayah itu isruna fi mas'alatil aqiqah. Apa jelas korone rek. Al-hikayah itu isruna
utawi cerita kang nomor 20 fi mas'alatil aqiqati ing dalem nerangaken masalah aqiqah. Fi mas'alatil aqiqati ing dalem nerangaken masalah aqiqah. Suaraku jelas gak ta? Kurang suaraku gak? Jelas gak suaraku? Jelas agak? Kurang gak suaraku? Al-hikayatu iki dipraini mandeng iki yo, tak mari kata nih gitu. Tapi dilanjut itu suarane ora patek jelas terus. Sak krungu-krungune ya. Al-hikayatu utawi cerita al-ula kang kawitan fi adami karo yati taksiri. Bagus sih. Iku mudhof ilaih kabeh. Fi adami karo yati taksiri idomil aqiqati. Iku mudhof ilaih kabeh. Apa kemarin mudhof ilaih? Apa yang mudhof ilaih apa? Kata yang harus disandarkan. Mudhof ilaih itu kata yang harus disandarkan. Dia tidak bisa berdiri dengan sendirinya. Butuh sandaran kalimat sebelumnya. Makanya itu bawa iki kabeh mudhof ilaih tok iki. Fi adami karo hati taksiri idomi aqiqati. Mudhof ilaih kabeh. Fi adami karahati taksiri idomi aqiqatin ing dalem nerangaken ora onone den makruhaken mecah-mecah balunge daginge aqiqah. Ya bareri. Fi adami karahati taksiri idomil aqiqati ing dalem nerangaken ora onone den makruhaken mecah-mecah balunge daging aqiqah. Mecah-mecah balunge daging aqiqah. Jadi cerita yang pertama tentang bab aqiqah ini itu membahas tentang tidak dimakruhkannya, tidak makruh hukumnya ketika kita memecah belunge daging aqiqah. Biasanya daging aqiqah kan dicel-cel aja, belunge dicel-cel terus mari ngono terus digawe campuran sate, mbok digawe apa? Campuran dodone kuwahe dilebokno nang gone gule ta dilebokno nang gone jangan rawone dan seterusnya. Lah itu tidak makruh, tidak apa-apa. Tapi pendapat yang masyhur, yang populer, sunahnya itu memang tidak diperbolehkan untuk dipecah-pecah belunge. Nek iso didukuk dagingnya, belunge biarkan utuh. Balunge biarkan utuh dan balungnya tadi itu masukkan ke dalam kuahnya gule. Kalau digawe sate dilepokno kuah gule, atau kalau memang dibuang, ya dibuang dalam kondisi jangan sampai dipecel-pecel dagingnya jadi dipecel-pecel belungnya, jangan dipecah belungnya, biarkan balungnya itu dalam keadaan yang utuh. Nek sunai, kalau yang masyhur sunahnya itu seperti itu. Tapi kalau dipecah-pecah ben kuahnya meresap dan rasanya enak, andai kan rasa belung-belungnya ya ora apa-apa, gak makruh, tidak makruh. Tapi sunai ya jangan dipecah-pecah belungnya. Karena ono sapa Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, ya Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi iku amaro perintah sapa Habib Idrus, iku amaro perintah sapa Habib Idrus bikasri admil aqiqati kelawan mecah belunge daginge aqiqah. Kelawan mecah balunge daginge aqiqah. Tafa'ula krana ngalap ketularan. Tafa'ulan krana ngalap ketularan. Biin kisari kibaril mauludin
Biingkisari kibaril mauludin kelawan dadi penggedene ngene nih kelawan dadi pecahe sifat gumedene dan lahiraken kelawan dadi pecahe sifat gumedhiye bocah kang den lahiraken diingkesari kibaril mauludin kelawan dadi pecahe sifat gumedine kibaron iku apa sombong sifat gumedene bocah kang den lahiraken li anak aksara jadi Le Habib Idrus ketika beliau memiliki anak pas diakikoi anake iku belunge anake iku dipecah kabeh dah dipeceli kabeh dengan harapan tafaulan itu harapan beliau berharap mecah daging itu daging mecah belung itu atos saja belung itu kan keras nah, dengan kerasnya belung tersebut ketika dipecah itu harapannya itu belungnya tadi itu padha karo sifat karakter yang keras sombong sifat sing atos sampeyan duwe sifat-sifat elek ya sifat-sifat sombong sifat-sifat apa sifat-sifat jelek lah ada dalam diri sampean itu dipecah makanya tafaulan tak mecah belum ben sifat-sifat jelek anakku iki ya pecah ben ambiar makanya mecah sifat-sifat medeni anake dengan mengisyaratkan seperti memecah belunge daging akikah lek gak dipecah ya ora apa-apa iki beliau tafaulan itu ya berharap mecah belunge daging akikah iki dadi pecahe sifat gumedene anake nanti ben anake ora sombong li anna aktaro krono li anna aktaro auladi hadza zaman krono akeh-akeh bocah-bocah zaman saiki ngono li anna aktaro auladi hadza zaman krono akeh-akeh bocah zaman saiki iku ya tajarrauna padha wani-wani sapa aulad hadza zaman iku ya tajarrauna padha wani-wani sapa aulad hadza zaman ala abaihim ing atase pira-pira bapake aulad ala abaihim ing atase pira-pira bapake aulad wa ummahatihim lan pira-pira ibune aulad wa masayyihim lan pira-pira gurune aulad nah, beliau Habib Idrus itu mecah belung daging akikah mecah belunge daging akikah itu karena tafaulan berharap bisa memecah sifat-sifat jeleknya anaknya sifat gumedhe anake mergo beliau berpendapat li anak aksara auladi hadza zaman bocah-bocah sing dilairno saiki iku rata-rata wani karo wong tuwa wani karo bapake wani karo ibuke wani guru karo gurune itu karena memiliki karakter-karakter yang atos untuk iki atos dia kandhane iku senengane nglawan mergo karakter iki atos diseneni nglawan diseneni bantah dan seterusnya iki mergo karakter atos sehingga ketika diakikoi berharaplah barang sing atos nang daging akikah iki tak pecahe ben anakku ben yo uteke iki sing atos iki lagi pecah ben gampang dikandani ben manut seterusnya iku menurutnya Habib Idrus tapi lek sunai kanjeng Nabi kalau kita sunai kanjeng Nabi kalau nggak salah itu daging akikah itu kalau bisa jangan dipecah-pecah lebih baiknya daging akikah itu secara utuh kalau boleh pecah itu sunai tapi yo gak makro andaikan sampean kok aku tak melok pendapat ya Habib Idrus yo ora apa-apa gak makro tak apa-apa dipecah pun enggak masalah tapi lek sampean niate pecah daging akikah
nek iso ya berharap pisan tak berharap mecah daging iki ben pecahe anak pecahe sifat gumedhe anakku diniati pisan. Mergo akikah kan niat gak diniati ora terus tanggal belen wedhus akikah ngono ya ora, tapi diniati sekalian. Ketika sampean mecah belum ya diniati sekalian dengan harapan mecah sifat elei anak sampean. Al-Hikayah Tusaniyah utawi cerita kang nomor 2 fi sunniyati tasmiyati sikotin ing dalem den sunahake ngarani atau ngowehi jeneng bayi kang keguguran. Sikot itu bayi keguguran. Fi sunniyati tasmiyati sikotin ing dalem den sunahake ngowehi jeneng atau ngarani bayi kang keguguran. Bayi keguguran itu kan jek guru mono wujudnya ya. Ketika ada seorang bayi keguguran, itu kan jek guru sempat lahir. Biasanya guru lahir ya, guru kayak jeneng ya kan. Biasanya orang itu dikasih nama itu kan setelah 1 hari atau 2 hari kelahiran. Berapa hari itu? 2 hari kan ya? Ada yang 1 minggu. Ono sing ngekei ini kok sementara dikai jeneng saonoe kok pas ketika akikah terus baru dikai jeneng sing resmi ya berubah. Itu tergantung karo ibu. Jadi dikasih nama itu setelah kelahiran lah. Mazhurnya itu lahir baru dikai jeneng. Tetapi kalau ada bayi keguguran belum sempat lahir dalam kondisi yang wajar atau normal keguguran, itu sunahe dikai jeneng. Orang terus lahir keguguran burung sempat dadi anak terus tangger dikubur ojo ya. Nek iso dikubur iku mau tetep dikai jeneng. Ya ono jeneng. Kan hari dari rupa menungso, tapi ini yo tetep ke ono jeneng. Ojo sampai dikubur dalam keadaan dia tidak memiliki nama ojo. Jadi tetap ke ono jeneng. Iku sunahe. Makanya sunnah tasmiyatus sikot. Sunnahnya memberi nama bayi yang keguguran. Itu sunnah. Anda nanti jeneng kumpul di luar pokok ya Pak, kata duso. Tapi sunai dikai jeneng. Qala dawu sapa Abdurrahman bin Yazid bin Muawiyah. Qala dawu sapa Abdurrahman bin Yazid bin Muawiyah. Ya Abdurrahman bin Yazid bin Muawiyah. Balaghoni tumeka ing ingsun. Anak sikta yang setuhune bayi kang keguguran. Siket iku bayi keguguran. Anak sikta yang setuhune bayi kang keguguran. Iku ya srohu bengok-bengok sapa siket. Apa siket. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Waroa abi ing dalem burine bapake siket. Jadi suatu ketika dari ini Syekh Abdurrahman, bayi yang keguguran ketika di hari kiamat itu pasti akan teriak-teriak di belakang bapaknya, nyeluk sampean, bapakku, ini nyeluk sampean. Jadi ketika bayi keguguran, ketika di hari kiamat itu pasti akan bengok-bengok teriak-teriak memanggil bapaknya, bapakku mesti nyeluk. Fayaqula mongko ngucap sapa siket. Anta utawi sira iku doyak tani nyiak-nyiakno sira
wa taraktani lan ninggal sapa sira wa taraktani lan ninggal sapa sira la isma kali ora duwe jeneng la isma kali ora duwe jeneng la isma kali ora duwe jeneng li kedue ingsun Faqala mongko dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz ya Umar bin Abdul Aziz kaifa kali kaya apa waqat la yudra lan teman-teman ora den weruhi waqat la yudra lan teman-teman ora den weruhi annahu ing setuhune siket iku gulamun bocah lanang au jariyatun utawa bocah wadon Faqala mongko dawuh sapa Abdurrahman min asma'il setengah saking pira-pira jeneng mau tawi aran atau mau tawi jeneng ya jema'uhuma kang ngumpulaken apa ma ya jema'uhuma kang ngumpulaken apa ma kalam jata koyo hamzah wa amaratan apa wa tolhatan lan tolha wa atabatalan ataba jadi suatu hari nanti ketika ada bayi keguguran terus sampean nggak sempet ngekei jeneng itu ngesakno karena apa? Karena di hari kiamat nanti anak yang keguguran tersebut itu pasti akan memanggil-manggil nama bapaknya, bapakku. Beliau sambil berkata, anta doyaktani wa taroktani li ismili. Bapakku, jenengan iki biyen sempet nyiak-nyiakno dan apa? Menyiak-nyiakan dan meninggalkan saya dalam keadaan tidak punya nama. Jadi ini anak imau ketika kuburan ngomong, bapakku, jenengan iki nyiak-nyiakno kula, jenengan lahirno kula. Meskipun kula dalam keadaan meninggal dalam kondisi waktu kecil, jenengan nyak-nyakno kula mergo jenengan ngubur kula dalam keadaan saya belum memiliki nama. Lah terus Umar bin Abdul Aziz ini bertanya kepada Abdurrahman, mergo sing berpendapat ini mau kan Abdurrahman. Lah Abdul Aziz takok, kaifa waqat la yudra annahu gulamun au jariyatun. Lah terus andekan arek cilik keguguran itu dikai jeneng, itu kira-kira dikai jeneng apa? Lah kan belum jelas kelaminnya antara laki-laki dan perempuan ya. Biasanya keguguran itu kan di usia, ada keguguran itu di usia 1 bulan atau 2 bulan kandungan. Itu kan sudah berwujud daging sudah, lalu daging ini. Tapi guru ono jenisnya, guru ketok antara lanang dan wedok itu bentuk daging segumpal darah itu. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan itu kan masih berupa daging dan belum wujud manusia. Jadi guru ono kelaminnya. Nah ketika terus dikubur kan guru ngerti jenisnya. Lagi kira-kira tak jenengi apa dari ini Abdul Aziz, dari ini Umar, dari Abdurrahman. Beliau menjawab, yo ke ono jeneng sing umum, jeneng sing gak lanang yo gak wedok. Contohnya kaya jeneng Hamzah. Hamzah itu kan nama-nama yang umum digawe jeneng lanang yo gawe jeneng wedok. Amaro itu yo umum lah, digawe lanang gawe wedok yo pantes. Atau jeneng Jariyah itu yo pantes gawe lanang yo gawe
Qadariyah. Tolka itu ya pantes gawe lanang gawe wedok. Nek nang Indonesia iku apa? Biasane jeneng sing kena gawe lanang kena gawe wedok iku apa? Apa? Wahyu. Jadi jeneng wedok Wahyu. Ora enak Wahyu. Dian iku bacaan yo gawe wedok yo ono, gawe lanang yo ono. Ono Dian Khairul Ibad yo ono, lanang. Ono wong wedok artis yo jenenge Dian Sastro itu yo wedok yo ne. Wedok yo kena, gawe lanang kena Dian. Atau Yuli ku yo ono sing jeneng wedok yo jeneng lanang bareng. Nang Indonesia kan ono Yuli ku wedok biasae. Ono sing lanang bareng, contone tukang tak Yuli kok ya wedok lanang yo iku ya lanang tak Yulianto biasae. Tulisi Yuli ngono ae cukup ono jeneng apa maneh? Apa? Arif. Arif apa Arif? Alif itu ono wedok barang. Alif iku isyarah hurufe ngadeg lu jane duwe manuk jenenge mosok alif wedok. Apa? Dipakai lah. Fadilah iki ya sok jeneng wedok ya iso lanang ya iso Fadilah. Muhammad Fadilah sapa iso ya utawa Siti Fadilah ya ono ya. Makane tulisi kuburane dijenengi Fadilah ngono tok cukup. Sehingga kan nggak tahu ini antara laki-laki dan perempuan, cukup dikasih nama-nama yang populernya biasanya digunakan laki-laki atau perempuan. Lek lahir wis lanang, oh mati dalam keadaan sedang memiliki kelamin, oh iki lanang. Oh jenengi Muhammad Muhammad Fadilah cek pantes. Lek andai kata iku wedok, oh ya wis Nur Fadilah kan gitu. Tapi lek gurung ngerti jenis kelamine, ya wis ditulisi Fadilah ngono tok ya ora apa-apa Nggak usah dikai tambah-tambahan Siti dan dikai tambahan Muhammad itu nggak perlu. Itu cukup jeneng Fadilah itu cukup. Atau jeneng Dian atau Yuli itu cukup. Nggak usah doa-doa. Yang penting iki ono jeneng. Ben anakmu itu ora protes ketika di hari kiamat nanti. Al-Hikayatu Qadiyah. Habis ini. Oke, satu lagi. Al-Hikayatul Qadiyatun. Al-Hikayatu Qadiyah utawi cerita kang nomor Al-Qadiyata wal Isruna. Al-Hikayatu utawi cerita Al-Qadiyatu kang nomor 1 wal Isruna lan 20. Di nomor 21. Fi mas'alati tadawi bil khamri. Fi mas'alati tadawi. Fi mas'alati tadawi ing dalem nerangaken masalah mertombo. Dalam menerangkan masalah mertombo itu ya berobat. Fi masalah kita dawi dalam menerangkan masalah berobat. Bil khamri kelawan khomer. Anal Fudaila cerita saking Fudail atau an Fudail saking Fudail bin Iyad. An Fudail bin Iyad saking Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu. Annahu satune Fudail bin Iyad iku kadoro teko apa Fudail bin Iyad iku kadoro teko sapa Fudail bin Iyad ing tilmidin ing dalam sandinge suwiji murid tilmidin ing dalam sandinge suwiji murid kadoro kang teko hu ing tilmid atau murid apa al mauta sakaratul maut faja'ala mongko tumandang sapa Fadil bin Iyad Faja'ala mongko tumandang sapa Fadil bin Iyad iku yulakinuhu nalkin sapa Fadil bin Iyad nalkin sapa Fadil bin Iyad as-sahadatan ing maca syahadat
walisanuhu lan lisane tilmid, walisanuhu lan lisane tilmid iku layantiku ora bisa ngucap apa lisan, iku layantiku ora bisa ngucap apa lisan, iku layantiku ora bisa ngucap apa lisan biya kelawan talqin atau syahadat, biya kelawan syahadat. Fakaroroha mongko bulan baleni, Fakaroroha mongko bulan baleni sapa Fudel bin Iyad, Fakaroro mongko bulan baleni sapa Fudel bin Iyad ha ing syahadat alaihi ing atase tilmid, alaihi ing atase tilmid. Fakola mongko ngucap sapa tilmid, Fakola mongko ngucap sapa tilmid la ora bisa, atau la boten saged aku lu ngucap sapa ingsun ha ing syahadat, aku lu ngucap sapa ingsun ha ing syahadat wa ana utawi ingsun iku bariun kang lebaran minha saking syahadat, iku bariun lebaran minha saking syahadat. Sumamata nuli mati sapa tilmid, Fakharaja mongko metu sapa al-Fudailu Fudel min indi saking sandinge tilmid, wa huwa khali Fudel bin Iyad, iku yabki nangis sapa Fudel bin Iyad, Tumara'ahu nuli keri-keri ningali sapa Fudel bin Iyad, ba'da mautihi, ba'da muddatin ing dalem sakwise mongso, fi manamihi ing dalem sarene Fudel bin Iyad, fi manamihi ing dalem sarene atau tilme Fudel bin Iyad. Wa huwa utawi tilmid iku yashabun den seret biha kelawan tilmid, kelawan tilmid finnarin ing dalem neraka. Faqala mongko dawuh sapa Fudel bin Iyad lahu maring tilmid, ya miskinun he wong miskin, atau ya miskinun he wong miskin, bima sebab apa miskin itu apa saja? Miskin itu apa? Miskin itu tidak selalu terus identik karo wong sing ngandhe dhuwit iku miskin ya enggak. Miskin iku ya wong sing ngesakno, wong yang perlu dikasihani itu adalah orang-orang miskin. Makanya ya miskinun, he wong-wong sing miskin atau he wong-wong sing perlu dingesakno, perlu dikasihani. Bima kelawan bima sebab apa nih? Bima sebab apa? Nuziat den jabut minka saking sira, nuziat den jabut minka saking sira apa al ma'rifatun ngawruhi Gusti Allah,
Apa al ma'rifatun ngaweruhi Gusti Allah atau ngaweruhi Allah. Apa ma'rifatun ngaweruhi Allah. Faqala mongko jawab sapa tilmid. Faqala mongko jawab sapa tilmid ya ustadzun hi ustaz. Ya ustadzun hi ustaz. Kana ono bi kelawan ingsun. Kana ono bi kelawan ingsun apa illatun penyakit. Apa illatun penyakit. Fa'ata itu mongko nekani sapa ingsun. Fa'ata itu mongko nekani sapa ingsun. Fa'ata itu mongko nekani sapa ingsun badal atibain ing sebagiane pira-pira tabib. Badal atibain ing sebagiane pira-pira tabib. Sebagiane pira-pira dokter. Faqala mongko ngucap sapa tabib atibain. Faqala mongko ngucap sapa badul atibain limaring ingsun tasrobu ngombe sira fi kulli sanatin ing dalem saben-saben taun. Fi kulli sanatin ing dalem saben-saben taun. Kodakan ing sak gelas minal khamri saking khamr. Wa in lam taf'al lamun ora gawe sapa sira. Wa in lam taf'al lan lamun ora gawe sapa sira. Keliru ana iku nek adalahnya keliru. Wa in lam taf'al an lain. Wa in lam taf'alan lamun ora agawe sapa sira tidak melakukan. Wa in lam taf'alan lamun ora agawe sapa sira tidak melakukan atau tidak berbuat. Wa in lam taf'alan lamun ora agawe sapa sira tapon mongko tetep minka saking sira. Tapo mongko tetep minka saking sira apa illatuka penyakit sira. Fakuntu mongko ana sapa ingsun. Iku asrobuha ngombe sapa ingsun. Fi kulli sanatin ing dalem saben-saben taun. Li ajrin tadawi krana arahe mertombo. Terus itu cerita yang ke nomor 21 itu tentang permasalahan berobat, cerita masalah berobat menggunakan homer, tombo gawe homer. Nah itu nanti kita bahas di besok saja lah. Jadi apa teh krungu sorone, kalone yo utama tentang baterai. Udah bakal baterai no. Al hikayatu tsaniyah wal isruna fi mas'alati tolak. Wallahu a'lam bishawab. Iki kok orang itu nih baterai nih. Kurang lebih dari saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi fa'anfa'na bi barakatihi.